den. Dia pintar jadi meja. Betul ni kan, nyo penyapu-nyapu keliling lah. Jadi kan yang kalau tu ada kan yang ambil. Nyapu keliling parak. Jalan ka Tu jo talinggang. Stop. Talinggang. Kecek. Ya, guys, tu lah. Alah. Tu, biru tu. Lah. Turun dulu. Bara urang, Bi? Bampek. Hah? Lah, pasang lah. Lah, jalan ka tu. Iyo, tu Agun. Kak terus. Iyo, tu Agun. Jangan tiga, Mak, situ. Lah, ko. Oke, lu nak buang aia lu ni. Alah manang, masih dak kanal manang. Itu yang sanggup kato dijawab. Iya. Iduik tatumbuak lah tasawuah, aka tadapek lah tapikia, pikia, pikia ati dek nanang sagitu aka. Santano ukuran lai sampai di bilangan, lai cukuik di aka, lai dapek di ijo, lai tumbuah, lai sabanyak gayuang nan tasangguik sabanyak kato nan tatumbuah. Bani ko kini, kok rancak caritaan, kok pendek baleh di ambo, ko bana pulang tu. Iyo, lah sampai ka Pak Fakih. Tinggi tabayang tampak jauah, tabirumbun tampak arti. Tantang taratik jo mujilih, relo jo sopan lawan pintak, di bana Pak Fakih ambo jalang. Artinyo ka jadi buah bana pulo dek apak tadi. Parundingan Fakih antaro jo ambo tadi, ambo andok sapatah kato, samintaro duduak baiyo, tagak bamolah. Baa jikok duduak alah ambo paiyokan, kok tagak alah pamolahkan. Tantang di gayuang ka manyambuik, isinyo kato nan ka manjawab, ruponyo tatumpah juo ka ateh badan diri ambo. Baa jikok dek ambo nan tu kini, indaklah mujua nan bareh, indaklah malang nan batulak. Hanyo gayuang basambuik, kato bajawab. Tapi sabalun gayuang ka disambuik, kato ka dijawab, kok ambo simak, ambo dangakan panitahan Fakih tadi. Rancak susunnyo nan bak siriah, elok atuaknyo nan bak pambatua. Kok katehnyo alah tambun jantan, kok bawahnyo alah takasik bulan. Baa jikok pambariannyo dek ambo, dikiliak galang urang Koto Tuo, dibari batampuak manih, dibawo urang ka balingka. Kok ndak tabilang dari aso, kok ndak takaji dari alih, kok ndak tatabang dari pangka, nak pituah Fakih. Sinan ka pituah na kato apak. Iyo, nah. Sapanjang buah panitahan apak, iyolah di dalam barih jo balabeh, di lingkuang adat jo pusako. Kan tapi pituah apak juo malah di sinan. Jikok saandaknyo ambo ancaro jo apak, iyo malah baukua ratang tali, bauji samo merah, batimbang samo barek. Tapi dek karano kito urang anak jo apak namonyo, lai indak ka bauji samo merah, lai indak ka batimbang samo barek. Asa lai gayuang basambuik, kato bajawab, panjang jo singkeknyo, kok panjang diambiak ka ukuran, kok singkek diambiak ka pambilai, samo dijadi kaduo, Pak. Oh, sampai berarti. Bilanglah, Pak. Oke lah. Entahlah, Pak. Sapanjang buah panitahan Fakih itu lai dalam barih jo balabeh, di kanduang adat jo pusako, sungguah tadi di ateh dalam pituah Fakih juo lah. Iyo. Kok andaknyo Fakih antaro jo ambo, tayo tantu iyo barukua barantang tali, baramuak batikan karih, bauji samo merah. Iyo. Bana tu kini, sabab kito urang lain jo kakak namonyo, baukua indak ka barantang tali, baramuak indak ka batikan karih, bauji indak ka samo merah. Iyo. Pokok limbago gayuang nan disambuik, limbago kato nan dijawab, panjang nan singkek nan lai dibari maaf, mungkin samo pulang, panjanglah pokok gayuang sambuik, kato bajawab, Pak. Kayo bana batua tu? Bana, Pak. Nah. Bakeh-bakeh lai kan? Entahlah, Pak. Tantang parsambahan nan dianjuang tinggi, nan diamah gadang, mamintak iyo bana. Iyo bana, iyo bakeh je lah. Iyo, Pak. Mangko mamintak ampun lah ambo di bawah ambo rasa nan gadang. Mangko mamintak ampun lah ambo di bawah ribahan mangko pangulu ambo nan gadang basa batuah nan tahu cadiak pandai. Pandai ka tampek rang baguru, cadiak ka bakeh rang batanyo, itulah tuanku kami nan bapucuak bulek, nan baurek tunggang, pusek jalo, kumpulan ikan, tampuak adat gadang limbago. Ulu aia kumpulan buluah, aia janiah tarapian suci, minimbang kito di nagari, sadapeknyo niniak dengan mamak, sadapeknyo adiak dengan kakak. Lah saisi rumah nan gadang, lah salujua nan panjang. Indak dibilangkan di atok nan pambilang, nan patok dipamuliokan sambah. Iyo. Sambah ka ditibo ka bakeh, ka bakeh namonyo kini. Sajak di sumua ka dikali, rancang ka dipatah, pangulu badiri di nagari, jalan nan duo ka dituruik, kato nan duo ka dipakai. Iyo. Ni kalau kito pacah bana, jalan nan duo ka dituruik, kato nan duo ka dipakai, indak pulo malamo patuik. Hanyo nan patuik, jan dek abang kato abih, jan dek sunat talalu tingga. Banyak kato, banyak yang salah, banyak rundiang, banyak yang sasek, elok dikunta nan singkek. Nan singkek nan ko kini dianggang nan badaulek, dek manusia nan saruan, dek tagak nan bapusu, dek duduak nan baropok, dek makan nan basantok. Iyo. Kalaluan aia dalam pado itu, aia talatak nak diminum, juo talatak nak disantap, sakian sambah dalam kato apak. Kayo bana tu, batua? Bana, Pak. Kayo bakeh lah. Entahlah, Pak. Sapanjang buah pituah bakeh nantun, ndak ka diulang kilin, ndak ka ditikam jajak, diulang kilin ka putuih, ditikam jajak ka ilang, ka baduan sabananyo itu. Iyo, Pak. Bana ko kini singgolah asie dek silang bapangka, dek karajo nan pokok, batabang di pangka nan mudo ujuang tu. Ma, kami tabang di pangka ka, Pak, idiang, Pak. Oke. Kalau bawa dia dah, dah. Nah, karaoke tu, tapi jangan dah kau kan ada buang. Silang pangka karajo pokok, aia sarato aia nasi, iyo bana, aia mintak diminum, nasi mintak dimakan, nak tarimo dek Pak, yo, Pak. Dah, Pak. Nah, baliak dah, mau seperti itu, ya. Aia nasi dek silang pangka karajo pokok, aia sarato aia nasi. Samo manarimo, Pak, oke, ah. Kami mulai di pangka, Pak. Nah. Iyo, nah, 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 yang mulai di pangka. Nah, surang mulai. Sampai sedekah, buliah. Itu kan. Apo ni? Dari mana? Mana siap? Tangkak sado lah, dia ka tangah lah nak. Kalau gasuah sajo. Kan biar urang mangambil kuah. Apo sadang caliak tarano? Iyo, sadang caliak tarano. Sudah makan. Sini, sini, lu, tu. Jambak. Lah, lah. Lah. Tabuka sawah tu, tabuka. Kebetulan nyasak. Ah, jadi, Pak. Ah, itulah, jalan. Jadi, Pak. Tantang parsambahan nan dianjuang tinggi, nan diamba gadang, nan dipintak di bana, oke. Iyo, Pak. Perlu jadi buah kabanaran kabake saksi nan sajak nan sumua nan dikali, ransiang nan dipatah, pangulu di nagari, mado kambali pulo labeh Pak. Dek adat tingga mamakai, pusako tingga marunggui, tupak digantang tingga. Dek itulah baiyo-iyo kito dengan tido, tido-tido kito dengan kito cari ari nan elok kutiko nan basungguah. Iyo. Kamari ari kini, ari nan elok kutiko nan basungguah. Dek itulah disuruah kami dek niniak dengan mamak, dek ipa dengan miakan, sagalo undangan dalam kampuang. Iyo. Arati suruahan dari niniak dengan mamak untuak manakuik nan sumando. Bukan sumando sajo, sarato jo niniak dengan mamak, sarato jo ipa dengan bisan, sagalo undangan kito rumah nan. Bani ko kini, Ari Palembang malam. Iyo, Pak. Nak baraliah duduak kito di Kampuang Panyalai ka Kampuang Paliang. Apo bana pulangnyo tu? Iyo, lah sampai dek, Pak. Nan pati tantangan sambah dengan titah, randah di anjuang tinggi, ketek di amba gadang, tantang taratik jo mujilih, lelo jo sopan, maaf mintak, iyo bana, Pak, ambo jalang. Artinyo ka jadi buah bana pulo dek ambo, nan kato lah manitah si jamu kabake kami silang bapangka karajo pokok. Baa dek karano duduak surang basampik-sampik, duduak basamo lapang-lapang. Kok ka ateh dapek manang awak, kok ka bawah dapek manakua, suok kida dapek dipaingokan. Baa jo kok ambo ambiak kato baiyo, ambo renjeng kato pakat, mananti apak jo panitahan, angko bana lukian, Pak. Insya Allah, kalau lupa. Oke. Lah siap, Pak. Siap, nah, Pak. Alah, ya. Nah, itulah, Pak. Iyo. Dek karano karajo awak karajo elok namonyo, ya, bagantuang ka nan tinggi, baamba ka nan gadang, baco doa salamat satiok, Pak. Iyo, betul, betul. Ya, Pak. Kito sarah kayu ka tukang lagi, ya. Jadi, manampuang ni, Pak. Gomtek. Ambo iriak sajo. Kok ndak ado, kok ndak ado, balik. Iyo. Padahal awak bisa, ya. Jadi, itu kan lewat lima dua. والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات لهم لا شيء. الفاتحة. الفاتحة. Iya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على المرسلين، وعلى آله وصحبه، يا الله، يا رسول الله أجمعين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من أهوال الآفات. آمين. Oke, bukan sini. Itu tandonyo lihat, bawanya banyak. Iya, iya. Jadi, kami dulu, Saka. Jadi, Pak. Assalamualaikum. Oi. 10 detik salah. Nah, jalan, Rek. Jalan dulu. Salah ni, cak ada tu, kan. Jangan kalau oke, terus ya.